pomwetu chaka cha 2025 chimatsesereka pameneno anthu amalowa chaka cha 2026 kwagundikatu mawadi kuperekedwa kwa anthu komanso mabungwe potengera ndi mmene anagwirira ntchito mu chaka chimene cha 2025. Ndenotu pali mkulu uja amene amadziwika kwambiri m'masamba amchezomu amene ndi Akondwani Kajambangwira. Iwo atonde agundika kupereka mawadi potengeranso ndi mmene amaonera mmene anthu amene akapasa mawadiwo atumikira nzika za dziko la Malawi mu chaka chimene cha 2025. Mawadi amenewo amaperekedwa kudzera pa tsamba la mchezo la Facebook kwa amene timatsatira amene Akondwani Kajambangwira. Mauthenga amene taona ndithu pa tsamba limene lawo la mchezo la Facebook. Ndenotu zimene zikuona tipasa chidwi kwambiri potengeranso ndi mayankho kapena ma response amene akuchokera kwa anthu amene akupasidwa mawadiwo. Nde ife tinachita chidwi ndi ena mwa anthu amene apanga responde komanso mabungwe amene apanga responde potengera ndi ma awards amene alandira kuchoka kwa amene Akondwani Kajambangwira. Amene tinachita nawo chidwi kwambiri ndi Aluntha TV. Kuchoka pamenepo ndikuti Azanowa Nkaka amene ndi phungu wa nyumba ya malamulo wa chipani cha Malawi Congress Party amene wanda amene apanga responde potsatira kulandira award imeneyo. Kono ena mwa amene tinapanga nawo chidwi kwambiri ndi Napoleon Zombe komanso a Prophet Shepherd Bushiri amene apasidwa kategori imodzi potengeranso ndi mmene achitira mu chaka chimene cha 2025. Kubwera pamenepo ndikuti tinachitanso chidwi ndi awadi imene inaperekedwa kwa a Prophet Austin Lyabonya paja amenewa mu chaka cha 2025 kunali maprofesa osiyanasiyana amene amaponya pa tsamba la mchezo la Facebook. Ndipo tenga nimene amavumbisira maprofesa Akondwani Kajambangwira anaona kuti amene watu asangwasiya chabe nawonso akwenera kulandira awadi. Komalizira kwenikweni amene atipasanso chidwi ndi uja mkulu otchuka pa masamba a mchezo wa Facebook amene watu ndi a Julius Zawanda Meti ambiri timamutsatanso mkulu ameneyi pa commitment imene ali nayo pa nkhani zokhuzana ndi zolembalemba pa samba a mchezo la Facebook. Ndeno tiyamba ndi nkhani ya Luntha Television TV potenga ndi mmene alembera Akondwani Kajambangwira pa samba la mchezo la Facebook akunena zona kuti Best Mainstream Media of year 2025 azalemba kuti Luntha Television, congratulations, you saved Malawians well, keep the momentum. Ndimene alembera pamenepo akutitu apereka awadi kumbali ya matelevision ndikuti ku Luntha Television ponena kuti mu chaka cha 2025 anatumikira bwino nzika za dziko la Malawi. Ndefunso nkumati mwanjiranji potengera kuti matelevision anali kwambiri amene anatumikira nzika za dziko la Malawi mu chaka chimene cha 2025 ndi chifukwa chani anasankha Luntha TV. Tikhulupira kuti nkhani yake inagona pa zotsatira za chisankho mmene zimayendera mu nthawi imeneja after pa 16 September paja amawu ena ake akumakira anazanena kuti ma TV stations asiye kuonesa dashboard ya ku Military Center ku PSC mu mzinda wa Lilongwe. Komano amenewa a TV ya Luntha adapitirizatu kugwira ntchito imeneyi mosanjenjemera kapena kuchita mantha ndi munthu wina aliyense. Komano amene media houses ena anapeza zoti apanga switch off dashboard moti anthu ambiri nthawi imeneja tinadalira Luntha Television kuonesa dashboard ya mmene malizatsi amayendera pa nkhani yokhuzana ndi chisankho. Kuchoka pamenepo a Luntha TV anapanganso acknowledge awadi imeneyo mpaka analemba pa tsamba la mchezo la Facebook. Uthenga umene Akondwani Kajambangwira analemba pa page yawo zokhuzana ndi awadi imeneyi zikunena kuti zinakondweresa zomwe ndithu ndi zabwino munthu ukagwira ntchito yabwino ena akakuyamikira umayenera kuvomereza kapena kuyamika kuti anthu ena ake aona ntchito yabwino imene unagwira. Kuchokatu pamenepo tipite ku nkhani ya Nkaka. Awaditu imene apasidwa amene Azanowa Nkaka ndiona kuti most unfairly treated politician in 2025 nde akupitiriza kunena kuti Honorable Nkaka nde akufotokoza kunena kuti after helping his party get into government his own started kuwayezeka unfairly, not fair at all. He had more battles than DPP. Angofuna to kufotokozera kunena kuti mu chaka chimene cha 2025 munthu andale amene akumana ndi zilango potengera ndi mmene anaonera iwo a Akondwani Kajambangwira ndekuti ndi amene a Azanowa Nkaka akunena zona kuti iwo atu atayesesa kuthandizira chipani chawo
kumapeto wake analandira zipongwe kuyezekedwato ku chipani chawo cha Malawi Congress Party. Akuti malo moona kuti azilimbanato ndi chipani cha Democratic Progressive Party malo mwake kunali nkhondo mkati mwawo mwa chipani chawo cha Malawi Congress Party makamaka kulimbana ndi amenewa Isaac Noah Nkaka kuayezeka ndi nkhani zake ambiri kutsatira bwino mmene zinakhalira paja. Isaac Noah Nkaka ndi amene anathandizira kuti chipani cha Malawi Congress Party chilowe mboma. Mukatsatira bwino mmene zimakhalira paja nkhani yokhuza ndi mgwirizano umene mwatchedwa kuti Tonse Alliance. Isaac Noah Nkaka nthawi ija anali mlembi wamkulu kumeneko ndi amene anachita zothekera kulumikizananso ndi mlembi wamkulu wa ku chipani cha United Transformation Movement ndi kusainira mgwirizano umenewo ndi kukalowa mboma pa chisankho chimene chinachitika mu chaka cha 2020. Ngakhale kuteko mgwirizano umenewo nawonso a chipani cha United Transformation Movement anakumana ndi zilango kumeneko. Komano amenewa Isaac Noah Nkaka atapanga zonsezo kumapeto wake anakumananso ndi zilango ku chipani chimenechi makamaka after convention ya 2024 paja nawo anamba kuyezekedwa kumeneko. Amene asankhidwa kukhala mlembi wamkulu kumeneko ali Charles Chimondo Banda amaonesa kuti anayambisanso nkhondo zambiri ku chipani chimene cha MCP zimene zinapangisa zoti kukhale makampu. Ndi amenewa Nkaka analinso kampu imene anali limodzi ndi ababa Steve Malondera, achina Robin Lowe ndi anzawo achigawo chimene chakulilongwe. Zambiri zimaoneka kuti kwa Isaac Noah Nkaka sizimayenda kwenikweni ku chipani chimenechi cha Malawi Congress Party ngakhale chinali mboma. Ndiyeno tozikuona kuti awadi imeneyi imene alandira Isaac Noah Nkaka anasangalala nayo. Anayilembanso pa tsamba la mchezo la Facebook kuonesa kupanga acknowledge kuti zimene walemba kondwani kachambangwirazo ndi zolondola ndithu. Kuchokato pamenepo analemba za awadi yokhuza ndi Best Citizens mu chaka cha 2025 ndikuti inapita kwa a Prophet Shepherd Bushiri komanso a Napoleon Zombe ambiri togwirizana nawo akondwani kachambangwira potengeranso ndi mmene anthu amene atchulidwawa apangira perform mu chaka chimene cha 2025. Zambiri sitingafotokoze mukudzidziwa kale nkhani zake. Kuchoka pamenepo anatchulapo nkhani yokhuzana ndi a Prophet Austin Liabonya paja amenewa mu chaka cha 2025 kunali ma profesa ambiri amene amapereka kuuza mtundu wa Malawi makamaka zokhuzana ndi za ndalezi. Ankazanena kuti pachisankho chija chinachitika chija Mulungu amaonesera kuti achipani cha Democratic Progressive Party mosogozedwa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika sazachita bwino. Malamu ake amene zapambane ndi achipani cha Malawi Congress Party pajato maprofesa onde anali ochuluka kwambiri. Lero amati kulemba zina mwa kulemba zina komano ovalo maprofesa onsewo amapeza zoti anagunda khoma zimene ena ankabwera kumazanena kuti maprofesa amenewo amabwera chifukwa choti a Prophet Liabonya amakhala kukatapa chipukuta misozi kuchokera ku chipani cha Malawi Congress Party. Ndi pamene pa akondwani kachambangwira akuwapepesa kuti kuyesesa anayesesa mu chaka chimene cha 2025 ndi maprofesa komano sizinatheke yayi. Imenenso ndi awadi yonena kuti palibe munthu angatsutse potengera ndi mmene maprofesawo amabwerera nthawi imeneja. Liabonya adaphonya ndithu ndi maprofesa amenewo. Pomaliza penipeni tinachita chidwi ndi awadi imene yaperekedwa kwa akuti Most Short-Tempered Political Commentator Escom Live Wire 2025 amene watu ndi a Julius Miti. Ndi mukudziwa kale a Julius Miti monga mmene tafotokozera kale kuti ni munthu onena kuti amalemba maarticle osiyanasiyana ndi zochitika zawo ambiri tikudzitsata bwino kuti awadi imeneyo ndi yolondola ndithu. Of course mndandanda ndi ulipo wambiri takhala ndi nthawi tithawira ukaona ku page imeneyo yakondwani kachambangwira ngati sitinachire cheki kumeneko. Nkutheka tomwe ni maganizo pa nkhani imene ngati maganizo amenewo alipo mutha kutifotokoza comment section koma tikamapereka tilemekezenso maganizo anzathu. Saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 8 ndi chingoti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kupezani mosavuta.